បណ្ដឹងជួសជុលការខូចខាត claim for compensation កាលណាការស៊ើបអង្សួរដែលបើកបន្ទាប់ពីបាក់មានពាក្យប្តឹងដោយមានការតាំងខ្លួនជាដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីត្រូវបានបិទតាមដោយការលើកលែងចោទប្រកាន់ចូលជាស្ថាពរបុគ្គលដែលមានឈ្មោះនៅក្នុងពាក្យបណ្ដឹងអាចប្តឹងសុំការជួសជុលសំណងពីអ្នកដែលប្តឹងពីខ្លួនប្រសិនបើនីតិវិធីធ្វើឡើងដោយរំលោភឬដោយអូសបន្លាយពេលវេលា When the judicial investigation opened on the basis of a complaint with petitions to become a civil party is terminated by a non-suit order. Non-suit ដោយការលើកលែង the person named in the request of the civil party may claim compensation as a remedy from the civil party where the procedure was abusive or dilatory. ពាក្យប្តឹងសុំការជួសជុលនេះត្រូវដាក់ជូនដល់តុលាការជាន់ដំបូងដែលរឿងត្រូវបានស៊ើបសួរ The claim for compensation for damages shall be submitted to the court of first instance where the case was investigated តុលាការអាចសុំឲ្យគេបញ្ជូនសំណុំរឿងមកពិនិត្យ The court may request to examine the case file មាត្រា143ការជួលដំណឹងអំពីការដាក់ឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការពិនិត្យ Notification of placement under judicial investigation Notification ការជួលដំណឹងនៅពេលចូលបង្ហាញខ្លួនលើកដំបូងចៅក្រមស៊ើបសួរពិនិត្យអត្តសញ្ញាណជនត្រូវចោទប្រាប់ជននោះឲ្យដឹងអំពីរឿងរ៉ាវដែលចោទប្រកាន់និងប្រាប់អំពីឈ្មោះវត្តល្មើសដែលកំណត់ដោយច្បាប់ When a charged person appears for the first time, the investigating judge shall check his identity, inform him of the imputed act and its legal qualification, and receive his statement after informing him of the right to remain silent. ក្រុមស៊ើបសួរប្រាប់ជនត្រូវចោទចោលថាខ្លួនអាចឆ្លើយឬមិនឆ្លើយបានដោយសេរីនីតិស្តីពីការប្រាប់នេះត្រូវចុះនៅក្នុងកំណត់ហេតុនៅពេលចូលបង្ហាញខ្លួនលើកដំបូង Its notification shall be mentioned in the written record of the first appearance ប្រសិនបើជនត្រូវចោទចង់ឆ្លើយនោះចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវទទួលចម្លើយនោះភ្លាម If the charge is willing to answer, the investigating judge shall take the statement immediately. ចៅក្រមស៊ើបសួរប្រាប់ជនត្រូវចោទឲ្យបានដឹងអំពីសិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការជ្រើសរើសមេធាវីនិងការសូមឲ្យចាត់តាំងមេធាវីឲ្យខ្លួនដោយអនុវត្តតាមច្បាប់ស្តីពីលក្ខណៈមេធាវី The investigating judge shall inform the charged person of his right to choose a lawyer or to have a lawyer appointed according to the law of the bar. ក្រោយពីការចូលបង្ហាញខ្លួនលើកទី1ជនត្រូវចោទដែលនៅក្រៅឃុំត្រូវប្រកាសប្រាប់ដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរអំពីអាសយដ្ឋានរបស់ខ្លួន After his first appearance, a charged person who is released shall inform the investigating judge of his address. The charged person shall be required that ជនត្រូវចោទនេះត្រូវបានទទួលដំណឹងថាខ្លួនត្រូវតែជូនព័ត៌មានដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរនៅពេលណាដែលខ្លួនផ្លាស់ប្ដូរអាសយដ្ឋាន He shall notify the investigating judge of any change of address គ្រប់ការឲ្យដំណឹងដែលបានធ្វើឡើងដោយតាមអាសយដ្ឋានចុងក្រោយដែលប្រកាសឡើងដោយជនត្រូវចោទនោះត្រូវចាត់ទុកថាបានធ្វើឡើងដោយសម្លេងខ្លួនផ្ទាល់ All notifications made through the last address given by the charged person are deemed to be made to the charged person ការឲ្យដំណឹងព្រមទាំងការប្រកាសស្តីពីការផ្លាស់ប្ដូរអាសយដ្ឋាននោះត្រូវចុះក្នុងកំណត់ហេតុនៅពេលចូលបង្ហាញខ្លួនលើកដំបូង The above mentioned notice and information on changes of address shall be recorded in the written record on the first appearance មាត្រា144ជំនួយរបស់អ្នកបកប្រែមាត្រា145វត្តមានរបស់មេធាវីក្នុងពេលសួរចម្លើយ Presence of lawyer during interrogation កាលណាជនត្រូវចោទបានមេធាវីអមចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវក៏ហៅមេធាវីយ៉ាងតិចបំផុត5ថ្ងៃមុនការសួរចម្លើយ When a charged person has a lawyer, the investigating judge shall summon the lawyers at least 5 days before the interrogation takes place. ក្នុងថេរវេលានេះមេធាវីអាចពិនិត្យមើលសំណុំរឿងនៃនីតិវិធី During the period, the lawyers may examine the case file. ជនត្រូវចោទអាចត្រូវសួរចម្លើយបានតែនៅចំពោះមុខមេធាវីរបស់ខ្លួនប៉ុណ្ណោះ
A charged person can be interrogated only in the presence of his lawyer ប៉ុន្តែប្រសិនបើមេធាវីដែលត្រូវបានកោះហៅយ៉ាងត្រឹមត្រូវហើយមិនចូលបង្ហាញខ្លួននៅថ្ងៃនិងម៉ោងកំណត់ទេចៅក្រមស៊ើបសួរអាចសួរចម្លើយជនត្រូវចោទដោយគ្មានវត្តមានរបស់មេធាវី However, if the lawyer was properly summoned but does not show up on the specified date and times, the investigating judge can question the charged person without the presence of his lawyer. ទីតេស្ដីអំពីអវត្តមាននេះត្រូវចុះនៅក្នុងកំណត់ហេតុសួរចម្លើយជនជាប់ចោទ The absence of the lawyer shall be noted in the written record of the charged person interrogation ក្នុងករណីពិសេសចៅក្រមស៊ើបសួរអាចសួរចម្លើយជនត្រូវចោទដោយមិនបាច់កោះហៅមេធាវីប្រសិនបើជនត្រូវចោទបបងចោលយ៉ាងជាក់លាក់នៅវត្តមានរបស់មេធាវីខ្លួន Exceptionally, the investigating judge may interrogate the charged person without summoning the lawyers if the charged person expressly waives his right to his lawyer's presence. ការបបងចោលនេះត្រូវចុះនៅក្នុងកំណត់ហេតុមួយផ្សេងពីកំណត់ហេតុសួរចម្លើយនិងត្រូវចុះហត្ថលេខាដោយជនជាប់ត្រូវចោទ This waiver shall be noted in a separate written record of the charged person interrogation and shall be signed by charged person ក្នុងករណីបន្ទាន់ចៅក្រមស៊ើបសួរក៏អាចធ្វើការស៊ើបសួរចម្លើយដោយមិនបាច់កោះហៅមេធាវីបានដែរ In case of urgencies, the investigating judge may interrogate the charged person without summoning the lawyer ភាពបន្ទាន់នេះត្រូវតែបណ្ដាលមកពីគ្រោះថ្នាក់ដល់ស្លាប់ឬបណ្ដាលមកពីការភ័យខ្លាចបាត់បង់ដំណុយនៃភស្តុតាង This urgency situation can only be caused by danger of death or by a risk of losing evidence ប្រភេទនៃភាពបន្ទាន់ត្រូវតែចុះនិទេសនៅក្នុងកំណត់ហេតុ This type of urgency shall be written in the report ចៅក្រមស៊ើបសួរអាចហៅរកអ្នកបកប្រែដោយបានចែងនៅក្នុងមាត្រា144នៃក្រមនេះ The investigating judge may call on an interpreter in translator as provided in Article 144 of this code មាត្រា146សំដួលដោយមានការអនុញ្ញាតរបស់ចៅក្រមស៊ើបសួរ Questioning with authorization of investigation judge នៅពេលសួរចម្លើយជនត្រូវចោទព្រះរាជអាជ្ញានិងមេធាវីអាចលើកសំណួរបានដែរដោយមានការអនុញ្ញាតពីចៅក្រមស៊ើបសួរ The re-interrogation of a charged person, the royal prosecutor and the lawyers may ask questions with the authorization of the interrogation judge ករណីមិនអនុញ្ញាតករណីនោះត្រូវចុះនិទេសនៅក្នុងកំណត់ហេតុ In the case where authorization is refused, this shall be noted in the written record មាត្រា148រយៈពេលអបបរមាសម្រាប់ការសួរចម្លើយ Right to interrogation កាលណាធរវេលា4ខែបានកន្លងផុតទៅចាប់ពីពេលសួរចម្លើយនៅពេលបង្ហាញខ្លួនលើកដំបូងជនត្រូវចោទមិនត្រូវបានសួរចម្លើយឬសួរតទៅទេចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវតែទទួលចម្លើយប្រសិនបើជនត្រូវចោទបានស្នើសុំ If a 4-month period calculating from the first appearance of a charged person has elapsed and the charged person has not been interrogated or had a confrontation, the investigating judge shall take the statement of the charged person if the charged person so requests. If time elapses, it goes past ហួសទៅហើយបើចៅក្រមស៊ើបសួរមិនព្រមកោះហៅជនត្រូវចោទក្នុងទីរវេលា1ខែបន្ទាប់ពីការសុំទេនោះជនត្រូវចោទអាចប្តឹងបន្ទាប់សភាស៊ើបសួរដែលទទួលចម្លើយដោយខ្លួនឯងតែមកកំណត់ហេតុត្រូវបញ្ជូនទៅចៅក្រមស៊ើបសួរ If the investigating judge does not call the charged person within 1 month after the request, the charged person may directly cease the investigation chambers who shall then take the charged person's statement. The written record of the statement shall then be sent to the investigating judge. មាត្រា149សិទ្ធិការពារខ្លួនរបស់ជនជាប់ចោទ Right of defense មេធាវីរបស់ជនត្រូវចោទដែលជាប់ឃុំអាចប្រស័យតាក់ទងដោយសេរីជាមួយកូនក្តីរបស់ខ្លួននៅក្នុងពន្ធនាគារឬនៅមណ្ឌលឃុំខ្លួន The lawyer of a charged person who is in detention may freely communicate with his clients in the detention center or in prison ការសន្ទនារវាងមេធាវីនិងជនចោទត្រូវចោទមិនត្រូវគេស្ដាប់ឬថតបានទេ
The conversation between a lawyer and a charged person shall be confidentially and shall not be less than or to recorded by others មេធាវីអាចអានលិខិតនៃសំណុំរឿងឲ្យកូនក្តីខ្លួនស្ដាប់ The lawyer may read out part of the case file to his client ផ្ទុយទៅវិញមេធាវីមិនអាចឲ្យលិខិតថតចម្លងពីលិខិតនៃសំណុំរឿងដល់កូនក្តីរបស់ខ្លួនបានឡើយ The lawyer may not give the copies of part of the case file to his client មាត្រា150ការស្ដាប់ចម្លើយរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនី Interview of Civil Party ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីអាចត្រូវបានអមដោយមេធាវី A civil party may be assisted by a lawyer ក្នុងករណីនេះចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវកោះហៅមេធាវីរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីយ៉ាងតិចបំផុត5ថ្ងៃមុនការស្ដាប់ចម្លើយ In the case, the investigating judge shall summon the lawyer of the civil party at least 5 days before the interview. During that period, the lawyer may examine the case file. នៅក្នុងពេលវេលានេះមេធាវីអាចពិនិត្យសំណុំរឿងនៃនីតិវិធីបានតាមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីអាចត្រូវបានគេស្ដាប់ចម្លើយតែនៅចំពោះមុខមេធាវីរបស់ខ្លួនប៉ុណ្ណោះ A civil party may be interviewed only in the presence of his lawyer. ប៉ុន្តែបើសិនបើមេធាវីដែលត្រូវបានកោះហៅយ៉ាងត្រឹមត្រូវហើយមិនចូលមកបង្ហាញខ្លួនថ្ងៃមកកំណត់ចៅក្រមស៊ើបសួរអាចស្ដាប់ចម្លើយតាមបណ្ដឹងរបស់នេះដោយគ្មានវត្តមានរបស់មេធាវីមាត្រា151សំណួរដោយមានការអនុញ្ញាតរបស់ចៅក្រមស៊ើបសួរ Questioning with authorization of investigation judge នៅក្នុងពេលស្ដាប់ចម្លើយព្រះរាជអាជ្ញានិងមេធាវីអាចលើកសំណួរមកសួរបានដោយមានការអនុញ្ញាតពីចៅក្រមស៊ើបសួរក្នុងករណីមិនអនុញ្ញាតករណីនោះត្រូវចូលនីតិនៅក្នុងហេតុ During an interview, the royal prosecutor and the lawyers may ask questions with the authorization of investigating judge in case where authorization is refused. This shall be noted in the written record. មាត្រា152ការពិភាក្សាដេញដោលឬការសួរតទល់ confrontation មាត្រា153ការស្ដាប់ចម្លើយសាក្សី Interview of witnesses ចៅក្រមស៊ើបសួរអាចស្ដាប់ចម្លើយបុគ្គលគ្រប់រូបដែលចម្លើយនោះមានប្រយោជន៍ក្នុងការសម្ដែងឲ្យឃើញការពិត The investigating judge may request question any person who responds is deemed useful to the relevant revelation of the truth ចៅក្រមស៊ើបសួរស្ដាប់ចម្លើយសាក្សីដាច់ពីគ្នាដោយគ្មានវត្តមានជនត្រូវចោទនិងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនី The investigating judge question witness separately without any presence of the charged person and any civil party ចៅក្រមស៊ើបសួរស្ដាប់ចម្លើយសាក្សីដាច់ពីគ្នាដោយគ្មានវត្តមានជនជាប់ចោទនិងចោទរដ្ឋចៅក្រមស៊ើបសួរក៏អាចសួរតទល់គ្នារវាងជនត្រូវចោទដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេនីនិងសាក្សីផងដែរ The investigating judge may also arrange a confrontation between the charged person, civil parties, and witnesses. បុគ្គលគ្រប់រូបដែលត្រូវបានចៅក្រមស៊ើបសួរកោះហៅក្នុងឋានៈជាសាក្សីត្រូវតែមកបង្ហាញខ្លួន Any person who has been summoned by the investigating judge as a witness must appear. ក្នុងករណីរឿងទទឹងចៅក្រមស៊ើបសួរអាចសូមឲ្យកងកម្លាំងសាធារណៈបង្ខំសាក្សីនោះឲ្យចូលមកបង្ហាញខ្លួនបាន In case of a refusal to appear, the investigating judge may ask the public police officer to force the witness to appear. ចៅក្រមស៊ើបសួរបញ្ជាឲ្យចូលមកបង្ហាញខ្លួនបញ្ជានេះត្រូវមានអត្តសញ្ញាណរបស់សាក្សីហើយត្រូវចុះការបរិច្ឆេទនិងចុះហត្ថលេខាដោយចៅក្រមស៊ើបសួរនឹងបានបោះត្រាផង Any person who has the investigating judge issue an order to appear. This order to appear shall include the identity of the witness and shall be dated and signed by the investigating judge and sealed. ពីតាម154សម្បត្តិរបស់សាក្សី Oaths of witnesses មុននឹងឆ្លើយទៅនឹងសំណួរសាក្សីម្នាក់ៗត្រូវស្បត់ស្របតាមសាសនាឬជំនឿរបស់ខ្លួនថានិយាយទៅការពិត Before the interview, the witness shall take an oath affirming that he will tell the truth in accordance with his religion or beliefs ទម្រង់នៃសម្បត្តិត្រូវធ្វើដោយមានកំណត់នៅក្នុងឧបសម្ព័ន្ធនៃក្រមនេះ The form of the oath shall be conform with the template annexed to this code មាត្រា156សាក្សីដែលអនុញ្ញាតឲ្យរួចពីសម្បត្តិ Witness
without fearing ត្រូវបានស្ដាប់ចម្លើយដោយមិនចាំបាច់ធ្វើសម្បត្តិចំពោះសាក្សីដូចតទៅនេះ The following witnesses may make a statement without having taken an oath ឪពុកម្ដាយនិងបុព្វជនគ្រប់រូបរបស់ជនត្រូវចោទ The father, mother and ascendants of a charged person កូនប្រុសកូនស្រីនិងបច្ឆាជនគ្រប់រូបផ្សេងទៀតរបស់ជនត្រូវចោទ The sons, daughters and descendants of the charged person បងប្អូនស្រីបងប្រុសរបស់ជនត្រូវចោទ The brothers and sisters of a charged person បងប្អូនថ្លៃស្រីប្អូនថ្លៃស្រីរបស់ជនត្រូវចោទ The brother-in-laws and sister-in-laws of charged person ប្តីឬប្រពន្ធរបស់ជនត្រូវចោទទោះបីបានលេខលះគ្នាហើយក៏ដោយ The husband or wife of the charged person even if they have been divorced កុមារអាយុតិចជាង14ឆ្នាំ Any child who is less than 14 years old មាត្រា158ការចុះទៅដល់លំនៅឋានរបស់សាក្សី Visiting residence of witness ប្រសិនបើសាក្សីឈឺឬមិនអាចធ្វើដំណើរបានចៅក្រមស៊ើបសួរនិងកន្លងជីអាចចុះទៅកាន់លំនៅឋានឬទីកន្លែងដែលសាក្សីនោះនៅដើម្បីទទួលចម្លើយ If the witness is sick or cannot travel the investigating judge and the clerk may visit his residence or the place where the witness stays to tell the statement of the witness មាត្រា159វិធានអនុវត្តចំពោះការចែកចាយ Rules of the search ចៅក្រមស៊ើបសួរអាចធ្វើការចែកចាយបាន The investigating judge may conduct a search ចៅក្រមស៊ើបសួរទៅចែកចាយនៅចំពោះមុខអ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងឬបើគ្មានអ្នកកាន់កាប់ទេត្រូវធ្វើនៅចំពោះមុខសាក្សី2នាក់ដែលខ្លួនចាត់តាំង An investigating judge shall conduct a search in the presence of the occupant of a place. In the absence of the occupant, the judge shall search in the presence of two witnesses. សាក្សីមិនអាចជានគរបាលឬជាកងរាជអាវុធហត្ថដែលជាកងកម្លាំងរួមប្រតិបត្តិការក្នុងការចែកចាយនោះបានឡើយ To be selected by the judge, the witness may not the police or military police officers from the force conducting the search. ចៅក្រមស៊ើបសួរមិនអាចផ្ដើមឆែកឆេរមុនម៉ោង6ព្រឹកនិងក្រោយម៉ោង18បានទេលើកលែងតែ An investigating judge may not conduct a search before 6 a.m. or after 6 p.m. except in the case of searching ក្នុងករណីឆែកឆេរនៅទីកន្លែងដែលបើកចំហដល់សាធារណៈ at the place that is open to public ក្នុងករណីឆែកឆេរនៅគ្រប់កន្លែងដែលផលិតដោយសារទុកជួញដូរនិងចែកចាយឬប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀន at the place where drugs are produced, stored, circulated, distributed or consumed ការឆែកឆេរនៅក្នុងការចែកមេធាវីទៅធ្វើនៅចំពោះមុខប្រធានគណៈមេធាវីឬប្រតិភូរបស់ប្រធានគណៈមេធាវីនោះ The search of a lawyer official only be made in the presence of president of the bar association or one of his representative ចៅក្រមស៊ើបសួរទៅធ្វើកំណត់ហេតុស្ដីពីការឆែកឆេរដោយបានចុះហត្ថលេខារបស់ខ្លួននិងកន្លះបញ្ជីរួមជាមួយអ្នកកាន់កាប់កន្លែងឬសាក្សី2នាក់ The investigating judge has to establish a written record of the research and the investigating judge a clerk and the occupant of the place or the two witnesses shall sign the search report កំណត់ហេតុត្រូវចុះនីតិអំពីអត្តសញ្ញាណរបស់អ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងឬសាក្សីនីមួយៗ The written record shall include the identity of the occupant or the place or the two witnesses កាលបើការឆែកឆេរប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងការិយាល័យមេធាវីកំណត់ហេតុត្រូវចុះនីតិអំពីវត្តមានរបស់គណៈមេធាវីឬរបស់ប្រតិភូនៃប្រធានគណៈមេធាវីនោះ If the search is conducted in a lawyer office, the record shall identify the president of the bar association or other representative of the bar association who was present. មាត្រា161ការប្រកួតវត្ថុដែលចាប់យកឲ្យទៅម្ចាស់ដើមវិញដោយចៅក្រមស៊ើបសួរ Return of item seized by investigating judge នៅពេលដែលមិនទាន់ចេញពីការដោះស្រាយរឿងនៅឡើយទេចៅក្រមស៊ើបសួរមានសមត្ថកិច្ចប្រកួតសងទៅម្ចាស់ដើមវិញនៅវត្ថុដែលចាប់បានកាលណាកម្មសិទ្ធិនោះមានការជំទាស់អ្វីប្រកបប្រជាទេ
Even before the issuance of the closing order, the investigating judge has the authority to return the seized item if the ownership is not seriously in dispute. Authority សមត្ថកិច្ចจากក្រុមស៊ើបសួរសម្រាប់តាមដីកាដែលមានសំអាងហេតុក្រោយពីបានទទួលមកមតិពីព្រះរាជអាជ្ញា The investigating judge shall make a decision by a recent order after receiving an opinion from the royal prosecutor. ដោយការសម្រេចទៅឲ្យដំណឹងជាបន្ទាន់ដល់អ្នកប្តឹងនិងមេធាវីនៃអ្នកប្តឹងប្រសិនបើមាន This order shall be notified to the plaintiff or his appointed lawyer without delay. មិនគួរប្រគល់សងទៅឲ្យអ្នកប្តឹងសុំទេកាលណាវិធានការនេះអាចបង្កឲ្យជាឧបសគ្គដល់ការសម្ដែងឲ្យឃើញការពិត No item shall be returned to the owner if the dismissals would conflict with the aim of ascertaining the truth. Ascertain to discover to make certain. The police have so far been able to ascertain the cause of explosion. វត្ថុដែលមានគ្រោះថ្នាក់ដល់បុគ្គលឬទ្រព្យសម្បត្តិដូចជាអាវុធឬជាតិផ្ទុះព្រមទាំងវត្ថុដែលកាន់កាប់មិនស្របច្បាប់មិនអាចត្រូវប្រគល់សងទៅឲ្យសម័យខ្លួនបានទេវត្ថុទាំងនោះត្រូវរបូរជាកម្មសិទ្ធិរបស់រដ្ឋ Items which are dangerous to a person or property such as weapons, any type of explosives or items of which the possession is illegal shall not be returned. Such items automatically become state property. មាត្រា162ភាពចាំបាច់នៃការធ្វើកសលវិច័យ Necessity of expert reports នៅក្នុងករណីដែលមានបញ្ហាបច្ចេកទេសចោទឡើងចៅក្រមស៊ើបសួរអាចបង្គាប់ឲ្យធ្វើកសលវិច័យដោយឯកឯងឬតាមពាក្យសុំរបស់ព្រះអាជ្ញារបស់ជនត្រូវចោទឬតាមបណ្ដឹងរបស់វិន័យ In case of technical questions, the investigating judge may issue an order to ask for an expert report either on his own motion or at the request of the royal prosecutor, the charged person or a civil party. កាលណាចៅក្រមស៊ើបសួរបដិសេធមិនព្រមធ្វើតាមពាក្យសុំធ្វើកសលវិច័យទេចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវសម្រេចតាមដីកាដោយមានសំអាងហេតុ Where the investigating judge denies or a request for an expert report, his decision shall be supported by a justification. ដោយការសម្រេចរយៈពេល5ថ្ងៃប្រសិនបើពាក្យសុំនោះចេញមកពីព្រះរាជអាជ្ញាឬ1ខែប្រសិនបើពាក្យនោះចេញមកពីជនត្រូវចោទឬតាមបណ្ដឹងរបស់វិន័យ Justification, a good reason or explanation for something. The order shall be made within 5 days if the request is from the prosecutor and within 1 month if the request is from the charged person or from a civil party. ដោយការសម្រេចនេះត្រូវជូនដំណឹងឲ្យដល់អ្នកប្តឹងសុំជាបន្ទាន់ The applicant shall be notified of the decision without delay. មាត្រា164ការចាត់តាំងអ្នកជំនាញដែលមិនស្ថិតក្នុងបញ្ជីថ្នាក់ជាតិ Appointment of experts not registered in national list ចៅក្រមស៊ើបសួរតាមធម្មតាត្រូវជ្រើសរើសអ្នកជំនាញដែលត្រូវបានចុះឈ្មោះនៅក្នុងបញ្ជីថ្នាក់ជាតិនៃអ្នកជំនាញ Normally the investigating judge shall select an expert who is registered in the national list of experts ចៅក្រមស៊ើបសួរតាមដីកាដោយមានសំអាងហេតុជាពិសេសអាចចាត់តាំងអ្នកជំនាញដែលគ្មានឈ្មោះនៅក្នុងបញ្ជីថ្នាក់ជាតិបាន By an order that is specially reasoned, the investigating judge may appoint an expert who is not registered in the national list of experts. ក្នុងករណីនេះអ្នកជំនាញត្រូវស្បត់តាមសាសនាជំនឿរបស់ខ្លួនថាខ្លួននឹងដល់ជំនួយដ៏ស្មោះត្រង់ដល់អ្នកស្វែងរកយុត្តិធម៌ In such a case, the expert shall take an oath according to his religion or beliefs, willing to assist the court honestly towards seeking for justice. មាត្រា165នៃការចាត់តាំងអ្នកជំនាញ Order to appoint experts អ្នកជំនាញត្រូវបានចាត់តាំងតាមដីការបស់ចៅក្រមស៊ើបសួរដីកាត្រូវបញ្ជាក់អំពីបេសកកម្មរបស់អ្នកជំនាញព្រមទាំងរយៈពេលដែលត្រូវបំពេញបេសកកម្មនេះ An expert shall be appointed by an order of investigating judge. The order shall specify the task of the expert and the duration of the assignment. បេសកកម្មអាចទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាដែលមានលក្ខណៈបច្ចេកទេសតែប៉ុណ្ណោះ The assignment shall cover only the technical aspects of the case. ប្រសិនបើជាការគួរចៅក្រមស៊ើបសួរប្រគល់វត្ថុដែលចាប់បានមួយផ្នែកឬទាំងអស់នោះជូនអ្នកជំនាញ When it is appropriate, the investigating judge shall give some or all of the exhibits to the expert. ចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវធ្វើកំណត់ហេតុស្តីពីការប្រគល់វត្ថុដែលចាប់បាន
The expert may practice. He shall establish a written record on the handover of a seized exhibits អ្នកជំនាញអាចបំបែកស្លាកដែលបិទដើម្បីធ្វើកសោតវិจัยបានប្រសិនបើកសោតវិจัยនេះអាចធ្វើខូចខាតឬវិនាសដល់វត្ថុដែលចាប់បាននោះអ្នកជំនាញត្រូវជូនព័ត៌មានដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរនិងសូមការអនុញ្ញាតពីចៅក្រមនេះមុននឹងផ្ដើមប្រតិបត្តិការរបស់ខ្លួន The expert may practice seal on the exhibitions in order to perform his task as an expert if the expert needs to damage or destroys the exhibits. The expert shall inform the investigating judge and request for an authorization from the investigating judge before beginning such action. មាត្រា166ការត្រួតពិនិត្យបេសកកម្មរបស់អ្នកជំនាញដោយចៅក្រមស៊ើបសួរ Supervision of performance of expert by investigating judge អ្នកជំនាញបំពេញបេសកកម្មរបស់ខ្លួនក្រោយការពិនិត្យរបស់ចៅក្រមស៊ើបសួរ An expert perform his task under the supervision of investigating judge អ្នកជំនាញត្រូវជូនព័ត៌មានដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរអំពីការប្រព្រឹត្តទៅនៃបេសកកម្មរបស់ខ្លួនជាអាចការលំបាកដែលខ្លួនជួបប្រទះ The expert shall inform the investigating judge of the progress of his performance, especially any possible difficulties. ប្រសិនបើអ្នកជំនាញមិនគោរពរយៈពេលដែលកំណត់ដោយចៅក្រមស៊ើបសួរទេចៅក្រមស៊ើបសួរចាត់អ្នកជំនាញផ្សេងទៀតជំនួសអ្នកជំនាញនោះ If the expert fails to meet the time limit specified by the investigating judge will appoint a new expert to replace him ប៉ុន្តែប្រសិនបើកលៈទេសៈតម្រូវនោះចៅក្រមស៊ើបសួរអាចអនុញ្ញាតតាមលេខាសម្ដេចឲ្យធ្វើការពន្យាពេលបាន If the circumstances so requires the investigating judge may issue an order to extend the set time limit មាត្រា167កិច្ចដែលចាំបាច់សម្រាប់ការបំពេញបេសកកម្មរបស់អ្នកជំនាញ Activity necessarily for performing expert task ដើម្បីបំពេញបេសកកម្មរបស់ខ្លួនអ្នកជំនាញអាចស្ដាប់ចម្លើយបុគ្គលគ្រប់រូបក្រៅពីជនត្រូវចោទ In order to perform his task an expert may question any person other than the charged person ចម្លើយដែលអ្នកជំនាញបានទទួលនោះមានតម្លៃត្រឹមតែព័ត៌មានធម្មតា All the answers that an expert receives shall be considered as simple information បុគ្គលដែលអ្នកជំនាញស្ដាប់ចម្លើយនោះមិនបានស្បត់ទេ A person who gives a statement to an expert shall not be asked to do an under oath ប្រសិនបើខ្លួនយល់ឃើញថាចាំបាច់ទៅស្ដាប់ចម្លើយជនត្រូវចោទអ្នកជំនាញត្រូវសុំការអនុញ្ញាតពីចៅក្រមស៊ើបសួរ The expert shall seek authorization from investigating judge if he become aware that it is necessary to hear the testimony of a charged person ជនត្រូវចោទអាចសុំឲ្យអ្នកជំនាញស្ដាប់ចម្លើយរបស់ខ្លួននៅចំពោះមុខទេវី A charged person may require to give his statement to the expert in the presence of his lawyer ប៉ុន្តែការណាចៅក្រមស៊ើបសួរចាត់តាំងគ្រូពេទ្យឬអ្នកចិត្តសាស្ត្រដើម្បីពិនិត្យជនឬចោទនោះការពិនិត្យវិទ្យាសាស្ត្រឬចិត្តសាស្ត្រត្រូវធ្វើដោយគ្មានវត្តមានមេធាវី However, if the investigating judge appoints a doctor or psychologist to examine the charged person, this examination shall take place in the absence of his lawyer. មាត្រា168របាយការណ៍របស់អ្នកជំនាញ Report of Expert កាលណាប្រតិបត្តិការកសោតវិจัยបានបញ្ចប់អ្នកជំនាញធ្វើរបាយការណ៍ដែលនៅក្នុងនោះត្រូវពណ៌នាយ៉ាងច្បាស់លាស់អំពីប្រតិបត្តិការរបស់ខ្លួនហើយនឹងធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋាន At the completion of his task, the expert shall make a report. This report shall clearly describe the activities and conclusions of the expert. អ្នកជំនាញត្រូវបញ្ជាក់ថាបានធ្វើដោយផ្ទាល់ខ្លួននៅប្រតិបត្តិការដែលពណ៌នាក្នុងរបាយការណ៍ត្រូវចុះកាលបរិច្ឆេទនិងចុះហត្ថលេខា The expert shall attest that he performed all the activities described in the report and the report shall be dated and signed by the expert. កាលណាអ្នកជំនាញបានបំបែកស្លាកដើម្បីពិនិត្យវត្ថុដែលចាប់យកអ្នកជំនាញត្រូវចុះនីតិអំពីបញ្ហានេះនៅក្នុងរបាយការណ៍របស់ខ្លួន When the expert had to break the seal on exhibits for examination, he shall mention this in the report. កាលណាអ្នកជំនាញប្រគល់របាយការណ៍របស់ខ្លួននោះអ្នកជំនាញត្រូវប្រគល់ដល់ចៅក្រមស៊ើបសួរវិញនោះនៅវត្ថុដែលចាប់យក An expert shall submit the report and return all exhibits that he received for examination to the investigating judge. ប្រសិនបើស្លាកត្រូវបានបំបែកចៅក្រមស៊ើបសួរត្រូវបិទស្លាកជាថ្មីនៅលើវត្ថុនោះ
If the seal on exhibit was broken, the investigating judge shall reseal the exhibit កំណត់ហេតុស្តីពីការប្រគល់សងនូវវត្ថុនិងជាយថាហេតុការបិទស្លាកជាថ្មីលើវត្ថុនោះត្រូវតែធ្វើឡើង He shall establish a written record on the return and reseal of exhibits កាលណាក៏សវិច័យធ្វើឲ្យខូចខាតឬវិនិច្ឆ័យនៅវត្ថុដែលចាប់យកអ្នកជំនាញទៅចុះនិតេនៅក្នុងរបាយការណ៍របស់ខ្លួនពីការអនុញ្ញាតរបស់ចៅក្រមស៊ើបសួរដោយមានចែងក្នុងកថាខណ្ឌទី3ទីមាត្រា165នៃក្រមនេះ Should the examination have caused any damage or destruction to the exhibits, the expert shall note this in the report as well as the authorization from the investigating judge according to paragraph C and third phrase of Article 165 of this code. ក្នុងករណីដែលអាចធ្វើបាននោះអ្នកជំនាញទៅធ្វើសេចក្តីចម្លងរបាយការណ៍ហើយជូនទៅប្រជាក្រុមទទួល Wherever possible, the expert shall make a copy of the report and submit it to the investigating judge.